Отца Небесного Божкую справедливость. Тому дякуємо доброму Богу за цей день, за эту открытость неба для земли, для человечества, для збавлення роду человечего. Ми славим Богородицу і дякуємо їй за її віру і її обрання Всевишнім. І молимося в інтенції святої пам'яті Колюховцинського Едуарда, годовина смерті, і день смерті Савків Олесі. Нехай добрий Бог одорить ласкою життя небесного. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу всемогутному
такими словами: «Проси Пана Бога твоего, каб дал тебе знак, ці глибоко откланні, ці високо у гори». Але Ахаз отказал: «Не буду просить и не буду выпробовывать Пана». Тады сказал Исаия: «Послухайте ж, дом Давидов, ці мало вам, что докучаете людям, дык вы еще докучаете моему Богу? Тому Пан сам дасть вам знак. Вось дева зачне и народит сына, и дасть ему имя Эммануэль, что значит Бог с нами». Гэта слово Божие. Дякуємо, Пані. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Ахвяры и приношения Ты не пожадал, але открыл мне уши. Усе спаления и ахвяры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: «Ось иду». Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. У початку книги написано про мяне. Я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвешал Твою справедливость на великим сходе и не закрывал в устнах своих. Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Справедливость Твою не ховал я в сердце своим. Я обещал Твою верность и Твое избавление, и не таю Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Читання послання до Гавреїв. Брати, немагчыма, каб кроў быкоў ды козлоў знішчала грахі. Христос прыходзіць у свет і кажа: ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні і ахвяры за грэх не даспадобе табе. Тады я сказаў: вось іду, як у початку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Твою, Божа. Перед гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў і ўсе спаленняў і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю Твою. Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Христа. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе,
чуем в заранні, в раї, калі Гасподзь кажа: створым чалавека. Чалавек паўстаў. Калі мы чуем тым жа таксама пры стварэнні свету, што няхай станецца вада, зоркі і Дух Святы ахінаў усё. Дух Святы стварае, стварыцель. І таксама тут, в сэрцы Багародзіцы, дзякуючы яе веры, Дух Святы стварае, Слова стае целом. Я бы тут сказаў два словы. Слово Божие стае целом. Чаму? Бо слово Марыі — фіят, згода. Праі бачым, Слово Божие, чалавек стаўся, але потым чалавек адказвае Богу «не», і ўсё распадаецца. І да сёння ідзе гэты працэс распаду. Чалавек памірае. І як бы чалавецтва не хацела продовжить життя сотнями, 150 год, 200, але однольково прийдеться одести, бо наканавана чоловіку один раз жить на гэтым свете. І далі ми, шановні, бачим, що небо дає гэтую ласку чоловецтву, Слово Божие стає телом, бо слово чоловіка, вірного, Богородиці, Марії, яка відказує «так». Не тільки своїм словом, але всією своєю святостю, вірністю Богу. Так. Настала, як читаємо, повня часу. Менавіта з народу абраного паўстала гэтая кветка, лілея, Богородица. І паглядзіце, як святы род, бо сваячка твоя, Эліжбета, ужо на 6-м месяцы, тая, якую лічылі бясплоднай, в старасці сваёй, 80 год. І там бачым дар Духа Святого, Захарія, якому архангел таксама оповіщав. Адкуль я ведаю? Стоп, замовчиш. До народження Яна Хрестителя. Поглядите, менавіта ахвяра Єзуса, якая милая Айцу Небесному, бо гэта Сын Божий. Будзе милая ахвяра. І верность Єзуса Айцу Небесному, я прийшов, каб виконать волю Айца Майго, не мою. Ось послухняность, якая повинна была быть в Адаме, и до наших дней, и до конца свету. Ось вам послухняность Марии, якая не тільки виказувала фіат при звістуванні, яна йде дорогу крижовую, Маті Божия болесная. І там яна виказує: Божа, Твоя святая воля. І ми бачимо гэтый весь старий заповед, як чоловецтво хотели, разумели, бо были объявления про пророков, святых мужов, ласка Божия, что человек, ты не повинен жить в таким стиле, як ты теперь опинувся. Значит, что ж в нас
этого одинства з Богом. І що до чого чоловік іде, уже бачимо перші жертвоприношення Каїна і Авеля. Уже там Адам, Єва, їх сім'я уже відчували, що провинилися перед Богом, що треба складати Богу перепрошальную ахвяру. И поглядите, якая Авеля першая ахвяра? Ягнец. Христос. Ягнец. Каїн складав ахвяру з усіх городнини, садовини, плодов землі. І прийняв Господь. Ягнеце была алегория Голгофы. Так само, хто ведає, може Голгофа і була той першою ахвярою Каїна і Авеля. І тут ми відчуваємо, що до Ісуса Христа, до Яна Хрестителя, народ обраний складав жертвоприношення. Козлов, биков, волов, голубов, що тільки хтось приносив, треба було пожертвувати, спалити там якісь частки, а то викидували в огромний ров за Єрусалимом. І тому цей ров називається і називався Гегенна вогняна. Бо туди скидували всі останки этих живьолов. Оно там горело, тлело, это органика, вонь, дым. И тому называется Гегенна вогняная. Что в такую Гегенну будут кинутые неверные души людские. Якби за муром святого города. И приходит Христос, звествование. И Ян Хреститель напоминает, что треба хреститься, а не только давать эти жертвоприношения. Иисус напоминает кольки разов, что и чуем сегодня Господу Богу с читанием не подобается это жертвоприношение козлов и волов, а сердцем вы своим далеко от меня. И да, Господь допустил, поглядите своими очима на ахвяру ягнеца, Сына Божого, на Голгофе, на крижи. Бо ахвярования в Старом Заповете были специальным таким понадворку, дединцу. Там архисвятари, святари приносили эти жертвы. Народ не бачив. А тут Господь показывает, гляди, что творять твои слабости, грехи и безверие. И вось мы сегодня докранаемся до даров Духа Святого. Слово стає тілом. Так як на слово ми чуємо створим чоловіка, стався Адам і Єва. На слово Божие Духа Святого Дух Святий уноситься над водами, всей землею і космосом. І сьогодні ми чуємо, як Дух Святий освячає серце Найсвятейшей Девы Марии. Слово стане телом и збавить род людський, конечно. И вот мы свідки этого збавлення. Мы свідки этого преображення Слова Божого. Святкуємо Божие народження, розважання.
воскресення Христове. Поглядіть, як треба на, так сказати, бачних речах убачити небачне. Каже Архангел Гавриил, что своячка твоя уже на 6-м месяце. То есть Мария и деда ей послуговує до народження Яна Хрестителя. Поглядите, як ласка Духа Святого натхняє, об'єдновує і освячає, щоб люди зрозуміли. Богородиця, каже Святое Писання, зосталася в Елизбети 3 місяці, то есть до народження Яна Хрестителя. Яна приймала на руки Яна Хрестителя народженого. Яна була свідкою, як Захарій промовив: дайте мені дощечку, я, на мігах, я напишу його ім'я. Розв'язався язик, і він каже: Ян йому ім'я, а не Захарій. І це все бачила Богородиця. Яна про ці бачні знаки ще більш переконувалася, що дари ласки Божої ведуть її справді в опеці Божій. І так далі. Всі таємниці Божого народження, всі утеки в Єгипет і назад, все дорога крижова, все, як чуємо, Мати Божия заховувала в своїм серці. І тому ми до її звертаємося в молитвах і так далі. Бо хто, як не Яна, все найбільш так охопила, зрозуміла, вимолила, вистрадала і зосталася вірною, справді королевою небесною і той криницею всіх добротов. Бо вона, можна так сказати, від А до Я удільничала в этом даре збавлення світу. Богородиця. І тому люди, наш народ, народи світу, Європи, міра, завсюди мають великі набоженства до Богородиці. Бо Маті, яка все розуміє, всі глибинні падіння чоловічого і підйому, всі ласки Божії від Архангела Гавриила до Голгофи, до тих криків, тих забитих розбойників. І Яна триває до сьогодні з нами в цьому світі, який роздираний на різні шматки. Люди не раз самі не ведають, чого забиваються, чого хочуть. А найбільш це треба було б і нам, менавіто в покорі душі і серця, в тихості, до Богородиці, Маті Божої, Найсвятейшої Деви Марії, так само вскликнуть і просить: допоможи нам бути так само достойними ласки Божої і годними натхненням Божих, натхненням Духа Святого, натхненням ласки Божої, яка зміняє нас, переворачує все, обновляє і робить справді достойними Божого благословення. Тому нехай сьогодні наше вшанування Богородиці, Єсуса втіловленого, буде не то що великою, безмежною радостю, духовною і ласкою Божої милосердності. І так як сьогодні, в цей день і надалей про октаву, що приймаємо, молимося за ненароджених дітей.
што цікава, што гэтую пачатку гэта бярэ в 1602 годзе Генуя, Італія, дзе таксама монашка, сестра Марія Вікторія, якая арганізавала шасцёр бязвіннага зачацця непакалянай Дзевы Марыі, блакітных сясцёр, якія збіралі дзяцей, выхоўвалі іх, апекаваліся імі і дапамагалі тым, якія яшчэ не народжаныя. Вось адкуль бярэ пачатак 1602 год. І да сёння, слава Богу, па ўсім свеце маем гэтую ласку, што пастанову маліцца штодзённа, ці кожнай нядзелі, ці пастаянна, але в інтэнцыі ненароджанага дзіцяці, якому пагражае аборт, забіццё. Вы ведаеце, што да, мы вельмі перажываем, што, як вам сказаць, сотні, тысячы, можа нават мільёны там людзей гінуць на розных ваенных дзеях, фронтах, але з абортаў дзесяткі мільёнаў кожны год. Нават у мірны час па ўсім свеце. Гэта бойня. І зноў-такі всплеск павінен быць у нас да Богородицы, Маці Божая. Ты так берегла, дзіцятка, даверанае табе Богом. Звеставанне, Архангел Гавриил, Сын Божий, дасі яму імя Езус. Яна ведала з першай секунды пра сваё дзіця. Божий дар. Мы ведаем, што пры стварэнні чалавека Господь Бог кажа: створым чалавека. З рукі дзесніцы Божай кожны чалавек нараджаецца. І цяпер таксама зачатае дзіця. Гэта дар Божий. Гэта дары Духа Святога. І таму трэба даацэньваць, маліцца за тых усіх маці, каб такі неслі дзіця в жыццё. А далей, дзякуючы веры, в жыццё вечнае, неба. Таму вось такая наша і радасць, і сітуацыя, дзе мы павінны канкрэтна адчуць і зразумець. Нам трэба обновляться, обновление духовное, в молитве, веры, бо інакш Божа пекла, злый дух забивае, зничтожае. І хвала Божая павінна быць в кожным сэрцы, кожнай сям'і і в кожным народзе. Няхай заступніцтва Маці Божай дапамагае нам, нашим сем'ям і народу. Амен. На словы, слово сталося целом сёння, мы не тое, што становімся, а падаем на колени. Веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли,
всяму свету обвяшчаў таямніцу уцелаўлення Божага Сына. Цябе просім. Молімся за тых, хто бярэ на сябе абавязак духоўнага усынаўлення зачатага дзіцяці, каб Панна Марыя дапамагала ім трываць у малітве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб, як Марыя, яны усведамлялі, што носяць пад сэрцам Божы дар і былі ўдзячны Пану Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб у іх панавала атмасфера святой сям'і з Назарэта. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы часта дзякавалі Богу за дары жыцця і веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто забавязаўся на працягу 9 месяцаў маліцца за ненароджаных дзяцей, каб Гасподзь выслухаў іх просьбу, каб дзеці ўбачылі гэтае святло сонца, радасць зямлі, жыцця і на хвалу Божую пражывалі сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны, вечны Божа, ласкава выслухай нашыя малітвы і дапамажы нам духоўна ўзрастаць праз Хрыста, Пана нашага. У
Змілуйся над усімі нами, і особливо тими вами, якія постановили на протягу 9 месяцаў молиться за ненароджених дзяцей, дару жыцця. Каб і мы заслужили удзел в жыцці вечным, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном Апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Ваниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія спрад веку уподобалися Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Цябе праз Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойча Всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные.
сям'і, дзяржаўным дзеячам і будаўніком святыняў. Жывая вера была яго внутраным святлом, паходняю дабрыні і справядлівасці да людзей розных веравызнанняў, у якіх заўсёды бачыў брата і сястру, а дзецям-сіротам быў айцом і апекуном. Добрый Божа, дай і мне зразумець сваё зямное і хрысціянскае пакліканне. Адкрый сэрца маё на тваю святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Аб'яві тваю святую волю пра заступніцтва слугі твайго Эдварда і выслухай просьбу маю аб ласках аздараўлення, навяртання, спакою ў сэрцы, сям'і, народзе, якую зношу да цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны ў лік тваіх святых. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастах
Христос приходить у світ і каже: «Вось іду, ка виконать волю Твою, Божа». У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. За святом, шановні сестри і брати, звістуванням Господнім, сьогодні велика урочистость, початок збавлення, откуплення роду чоловічого, звістування Слова Божає стає тілом. Єсус Христос, який іде праз Божє народження, життя, науку, крижовую дорогу, Голгофу, криж для збавлення человечества, нас з вами. І тому велика вдячність за віру, любов до Бога, Богородиці, яка своїм фіат, виказуванням Божа, нехай буде надо мною Твоя святая воля. І вона приносить, передає світу Збавителя. Боже, дай нам, батькам, дорослим, такую віру, вірність Богу, щоб і ми передавали Єсуса, ласку Божию нашим дітям, внукам, нашому народу, щоб слава Бога і небо було відкрите для кожного чоловіка. Тому охеруймо эту святую імшу в інтенціях всій нашої парафії, города, Білорусі, ласки Божої, оживлення віри і добрих учинків. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Молимся. Боже наш Ойча, Ты пожадав, каб Твой спрадвечный Сын принял человечее тело во лоне Девы Марии. Зраби, каб всех, кто визнає Його, як справдного Бога и справдного человека, отримали удел в Його боской натуры, які з Тобою живі і володарить в єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі пана Бога твайго, каб даў табе знак, ці глыбока ў адхланні, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям? Дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу, таму пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эммануэль, што значыць Бог з намі». Прихожу, Боже, исполни Твою волю. Прихожу, Боже, исполни Твою волю. Ах, веры приношения Ты не пожадал, але Ты открыл мне вусны. Усе спалениях веры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: «Вось иду». Прихожу, Боже, исполни Твою волю. У початку книги написано про меня: «Я пожадал исполнить Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я вешал Твою справедливость на великом сходе и не закрывал устнов своих. Ты это ведаешь, о Пане». Прихожу, Боже, исполни Твою волю. Справедливость Твою не заховал я в сердце своим. Я вешал Твою верность и Твое избавление. Я не таю Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Прихожу, Боже, исполни Твою волю. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Христус прыходзіў у свет і кажа: «Ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усеспаленне і ахвяры за грэх не даспадобы табе,
Тады я сказаў: «Вось, іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Тваю, Божа». Перад гэтым ён сказаў: «Ахвяры і прынашэнняў, і всеспаленняў, і ахвяры за грэх, якія прыносяць па закону, ты не захацеў і не ўпадабаў». Пасля ён сказаў: «Вось, іду, каб выканаць волю Тваю». Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвярай цела Езуса Хрыста. Гэта Слова Божие. Хвала Табе, Валадар веков, хвала Табе, Валадар веков. Слово сталося телом и поселилося між нами, и бачили мы славу Ягоную. Хвала Табе, Валадар веков. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У той час Бог послав аньола Габріеля в город Галілейський, який називався Назарет, до дєви, зарученої з мужем по імені Юзеф, з дому Давіда, а ім'я дєви Мария. Аньол, увайшовши до її, сказав: «Вітай, повна ласки, Пан з тобою». Яна збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй ангел: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Бога. Вось зачнеш ва лоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якова вечна, і валадарству яго не будзе канца». Марія сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй в адказ: «Дух Святы сыйдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Алішбета, сваячка твая, і яна зачала сына в старости сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я слуга майго Бога, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Няхай словы Євангелія знімуть грахи наші. Хвала Єсусу Христу. Za światem, szanowne, w duchu winszujem wszystkich naszych bratów i sióstr, всю країну, всіх християнів, всіх людей доброї волі со святом нашої Мать Богородиці, менавіта
як пачулі з Євангелля, адсюль розпочинається з гэтага моманту збавлення світу, при звеставанні. Слово Божие стає тілом, Слово Божие, воля Божия сиходить на землю постаті Сина Божого Єсуса Христа, як предказав Архангел, даши йому ім'я Єсус. Так что Богородица, Наисвятейшая Дева Мария, уже ведала эту великую ласку Божию. И зернем початки свету, так само Дух Святий, при створенні світу, який взносився над водами, полями, землею, твердинями, Дух Божий, який створав, ставалося реальністю Слово Божие, нехай станеться. Так само чуємо, Троїця Найсвятейшая створим чоловіка, Господь, Творця, якби раїться, і створяє Господь Адама і Єву. Дух Святий дає кшталти. І далі ми бачимо так само, як дари Духа Святого дійничають на протягу всієї історії чоловічства. Дух Святий, який Яну Хрестителю предказує, над ким бачиш голуба, який буде свідчити, що це мій син. І далі сам Єсус, який много навчає і підрихтовує апостолів, щоб вони несли збавлення дарами Духа Святого. Потім само спаслання Святого Духа на апостолів і Богородицю. І Христовий Костюл так само спочатку духовний, як апостолу Петру Єсус каже, даю тобі ключі від владарства небесного. Кому пробачиш на землі, буде пробачено на небі. Кому затримаєш, і небо не пробачить. Ти скала, і на цій скалі я побудую свій костюл, каже апостолу Петру. І поглядите, Слово Божие Єсуса стало тілом, стає тілом, костюлами, церквами, катедрами, базиліками по всім світі. І далі ми чуємо, Єсус в Святому Писанні напоминає нам, ви святиня Духа Святого. Тобто ласка Божия ще глибей приходить до чоловіка, освячаючи його. І ось тут, в цьому світлі звістування, дар Духа Святого, що Дух Святий охине тебе, докранеться до тебе, як і во всіх справах створення світу і Костюла. І тут ми бачимо, шановні, що покора і згода перед волею Божою Богородиці, Найсвятейшої Деви Марії, бо Слово Божие з неба і згода слова чоловіка. І ось наступає единство гармонії неба і землі, дякуючи Єсусу Христу, який кровною своєю ахвярою перепрошає маєстат Божий за провини першородного граху чоловічства. В своїм часі в раї Господь промовляє до Адама і Єви, вони не відказують. І тут розпочинається
тая катастрофа, першародный грех. Чалавек адварочваецца ад Бога, выступае супраць яго волі. І таму трэба была гэтая ахвяра Езуса на крыжы: Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. Не толькі тыя, якія там пад крыжам стаялі, смяяліся, пракліналі, але всім до Адама, бо не ведалі, што робяць. Всім прабач до конца свету, бо в сваіх грахах, засляпленні, гардыні не ведаюць, што робяць. Прабач ім. І вось гэтым духу, гэтым рэчышчы Божай любові Езуса на крыжы мы падыходзім да Айца Нябеснага. Мы выбеліваем сябе сваіх правінаў пакутамі Збавіцеля. Нам толькі трэба біць сябе ў персі: Божа, прабач, і я вінаваты, вінаватая. І всё. Бо мы адкуплены найдаражэйшай крывёю Збавіцеля. Ужо мы адкупленыя. Нам трэба толькі падысці да яе, а падысці вераю, малітвамі, наколькі магчыма добрымі ўчынкамі, взаемнай згодаю, любов'ю. І дзе нашы слабасці, прашчоты, зноў праз сакрамент споведзі падымацца і быць в блізкасці Езуса. І таму сёння, шаноўныя, мы чуем, што арханёл Габрыіл кажа: сваячка твая Эльжбета ўжо на 6-м месяцы, якая лічылася бясплоднай глыбокай старасці. На 6-м месяцы Господь дае ласку Багародзіцы, і яна, як ведаем, паспяшылася ў краіну да горную, да Эльжбеты, і там прабывала на працягу 3 месяцаў. Чаму? Да нараджэння Яна Хрысціцеля. Пры Багародзіцы нарадзіўся Ян Хрысціцель. Яна прыняла яго на свае рукі. Якая радасць для гэтага дзіцяці бацькоў, ласка Божая. І Багародзіца была тым сведкам, калі Захарый, якога запыталіся: як імя твайму сыну будзе? Ён на мігах прасіў дошчачку і напісаў Ян яму імя. І тады адчыніліся вусны, і ён прагаварыў гэтыя словы. Прысутнасці Багародзіцы. Маці Божая сведка гэтых падзеяў. І таму вось мы разумеем, адкуль Марыя даведалася, што Эльжбета на 6-м месяцы. Неба сказала, анёл. І вось што азначае, каб мы заўсёды, наколькі магчыма, прыслухоўваліся натхненнем волі Божай в малітве і добрых учынках. І таму няхай сёння гэтая радасць неба, якая заклікае нас да набліжэння да Езуса Хрыста, не толькі самім, але і нашым родным і блізкім, каб Езус таксама нарадзіўся ў нашых сэрцах. Праз сакраманты святыя, споведь і малітву. Таму і, пэвна, сёння мы молімся, бо многія, якія маюць пастанову маліцца за ненароджаных дзяцей. 9 месяцаў да Божага нараджэння, 25 снежня. Таму, шаноўныя, молімся і за іх, каб ласка Божая асвячала сэрцы будучых маці, каб яны дазволілі дзецям убачыць гэтае сонца і гэтае жыццё, бо гэта таксама вялікі Божий дар.
Господь дарує нам таку радість життя дочесного, яким ми познаємо Його айцовську любов і добриню. Тому, Боже, допоможи, щоб ми нашими молитвами, пам'яттю за тих ненароджених дітей, щоб такі вони славили Тебе, колись Божа, і на небі. А нас, нашому народу, нехай Богородиця сприяє своєю опікою в санктуаріях Білорусі, до якої ми завжди імкнемося, і просимо її опіки і оборони. Амен. І слово сталося тілом, ми стаємо на колені. Вірую в одиного Бога, Отця Всемогутнього, Урочисте звествование Пана, с довером знесем до Отца Небесного наши покорные просьбы. За святый костёл, каб ён усяму свету абвяшчаў таямніцу уцелаўлення Божага Сына. Цябе просім. Молімся за тых, хто бярэ на сябе абавязак духоўнага усынаўлення зачатага дзіцяці, каб Панна Марыя дапамагала ім трываць у малітве. Цябе просім. Молімся за маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб, як Марія, яны усведамлялі, што носяць пад сэрцам Божий дар і былі ўдзячны Пану Богу. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб у іх панавала атмасфера святой сям'і з Назарета. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы часта дзякавалі Богу за дары жыцця і веры. Цябе просім. Боже, Ты дав нам свого Сина як Збавителя. Вислухай наші просьби, підтримай Твоєю ласкою на шляху до небесної Ойчини. Праз Христа, Пана нашого.
землі, працер людських, охрани Тебе, Христос. Благословленный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословлений Ти, Пане Боже, всю світу, бо дякуючи Твоє щедро. Слава для нас духовним напоєм. Благословлений Ти, Боже, теперь и навеки. Прими нас, Господи, які стоїм перед Тобою, Духопа. Молитеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. А прославление их полу. Всемогутный Боже, вчеловление Твоего одинородного Сына стало початком Костела. Просим Тебе, прими Его дары и зраби-ка в гэтую врачистость. И Он с радостью удельничал в евхаристичной таямнице. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами, вгору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справедліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і всюды Табе дзякавалі, Пане святы Ойча, всемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашего. Небесный посланец обвестил Марии, что Твой Сын, каб збавить человечество, сам народится сярод людей. Найсвятейшая Панна с верою приняла Твое Слово, праз таемничее деяние Духа Святого зачала Сына и с любовью носила Его в беззаганным улонні. Ён сповнив обіцяння, даденные Израилю, и объявился народом, як довгочаканий збавця. Праз Його Твою велич прославляють хори аньолов, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, каб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними співаючи. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты криниця всялякой святости. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб,
і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Wspominaючи śmierć i воскресення Твоего Сина, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, вдосконал його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. За всіх дітей, ненароджених в минулым годзе, якія загинули ад наступстваў абортаў. В нашай краіне і ва ўсім свеце. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, над усімі, якія взялі абавязак маліцца на працягу 9 месяцаў аб ненароджаных дзяцей, каб яны нарадзіліся здаровенькімі і ўбачылі гэты свет. Атрымалі сакрамент хросту, веру і калісьці неба. Каб і мы заслужили удзел в житті вечным, в єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом яе обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Вайниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праславлялі Цябе праз Сына Твайго, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі,
Тобі, Божа Ойча Всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, празу все веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос, Ойча наш. Просим Тебе, Божа, збав нас від усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Білорусі, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа, бо Твоє. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грахи наші, але на віру Костьола Твоєго, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Так великую врачистость передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіло Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Ось Дева зачне і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл.
Молимся. Добрий Боже, нехай уділ в євхаристичних віри умацує в наших серцях віру в Єсуса Христа, який був зачатий з Панни Марії, каб ми завсюди визнавали, что Он соправдный Бог и соправдный человек, и праз моц Его воскресения войшли в вечную радость, який живей володарить на веки вечные. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у спокои Христа. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича, нашего суайчинника. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Ты открываешь нам величь Его христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в Его заклику полным покоры, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрыни и справедливости до людей розных веровызнанняв, у яких завсёды бачив брата и сестру, а детям-сиротам был отцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь свое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках оздоровления, навертания, спокої в серці, сім'ї, країні, якую зношу до Тебе з надією, що в хуткім часі Он буде включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Архангеле Михайле, до Бога, и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пастах злого духа. Будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Ojcze z nieba Bożam, Synie Zbawicielu światu Bożam, Duchu Święty Bożam, Świętaja Trójca Jedyny Bożam, Świętaja Maryja, Świętaja Bogorodica, Świętaja Panna nad Pannami, Maci Chrystowa, Maci Kościoła, Maci łaski Bożej, Maci miłosierności, Maci Preczystая, Maci Bezzaганная, Maci Nieporuszная,
Маці нявінная, Маці наймілейшая, Маці найцудаўнейшая, Маці добрай рады, Маці стварыцеля, Маці збавіцеля, Панна наймудрэйшая, Панна хвалыгодная, Панна праславлёная, Панна магутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, сутешальница засмученных, спомога християнов, королева анёлов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всіх святых, королева без граху першородного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева семьев, королева спокою, королева народу нашого, королева всього світу, баранку Божий, який береш на себе грахи світу, баранку Божий, який береш на себе грахи світу, баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии. Май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Святом вас, шановні сестри і брати, ласки Божої і опеки Богородиці над вами, сім'ями вашими, родними, над усім нашим народом. Хвала Єсусу Христу!